Comme le festival de Cannes bat son plein, j'ai eu envie de revoir une Palme d'Or. Mais j'avais pas envie d'aller à l'usine, ni d'aller à la messe, et encore moins de retourner à l'école. Non, ce que je voulais c'était prendre la route à fond les ballons, et écouter la musique à fond les ballons aussi. Bref, j'ai décidé de revoir Sailor et Lula, mais rapidement, en 5 minutes précisément. Sailor et Lula, une boule de cristal, une bague, des mouches, une poignée de porte, un cheval, une allumette, une cigarette et du feu qui marche avec moi. Bref, Sailor et Lula. Avec pour commencer, Sailor et Lula en couple, mais pas pour longtemps, parce qu'un cran d'arrêt, un cri, une baston sur Power Mad, et la prison pour Sailor, et pour Lula, l'attente chez elle à l'étage, dans un escalier en forme de cœur, avec sa mère au rez-de-chaussée qui n'aime pas du tout Sailor, qui boit et qui fait sacrément flipper. Après j'ai accéléré, encore, Sailor qui sort de prison, Lula qui vient le chercher et qui lui donne sa veste en peau de serpent, la même que celle de Brando dans L'homme à la peau de serpent. Voilà. Après j'ai accéléré, là je me suis arrêté, le flashback où Sailor se fait draguer par sa belle-mère dans des toilettes qui sont exactement les mêmes que dans Reservoir Dogs. Voilà. Après je suis revenu au flashback de Sailor et Lula, robe bleue, chemise bleue, ça m'a rappelé que David Lynch avait vraiment une couleur préférée, parce que dans Mulholland Drive, la fille aux cheveux bleus, dans Dune, les yeux des Fremen, dans Twin Peaks, la rose, dans Blue Velvet, la robe d'Isabella Rossellini, puis dans Elephant Man, ah non, Elephant Man c'est en noir et blanc. Du coup, je suis revenu à Sailor et Lula, avec Nicolas Cage et Laura Dern, qui dansent sur Power Mad encore, et puis une baston, encore, et enfin Nicolas Cage, qui chante du Elvis. Ça m'a fait penser à Peggy Sue s'est mariée, mais pas longtemps, et je suis revenu à Sailor et Lula, avec le road movie qui commence sur une jolie route jaune, un peu comme celle du Magicien d'Oz, et puis Sailor et Lula qui s'arrêtent à la station-service, qui reprennent la route en pleine forme, et qui arrivent enfin à la Nouvelle-Orléans. Je me suis dit que ce serait bien de faire un jour dans Blow Up un top 5 Nouvelle-Orléans. On commencerait par Geneviève Bujold et Cliff Robertson dans Obsession de Palma, on poursuivrait par un James Bond dont j'ai oublié le titre, on enchaînerait avec le trip de Dennis Hopper dans Easy Rider, et on terminerait bien sûr par la série Trémé. Et puis je suis revenu à Sailor et Lula, un type louche dans une cabine, appelle un type encore plus louche sur le trône, qui appelle Grace Zabriskie, alias Perdita Durango. Là j'ai pensé à Kim Basinger dans 9 semaines et demie, mais rapide, et je suis revenu à Sailor et Lula. Coco Taylor qui chante sur une musique composée par Lynch et Badalamenti. Ça m'a fait penser à Eraserhead. Et puis à Mulholland Drive. Et enfin bien sûr à Blue Velvet. Et puis je suis revenu à Sailor et Lula qui s'aiment en rouge, en jaune, en vert et puis en mauve. Après j'ai accéléré, la belle-mère qui va pas mieux, et puis le road movie qui continue de nuit sur la musique de Chris Isaak. Je me suis dit que ce serait bien de faire dans Blow Up un top 5 Chris Isaak, histoire de recaser cette scène d'Eyes Wide Shut. Après j'ai accéléré, encore, là dans la nuit, Lula qui voit sur son balai une sorcière, qui ressemble évidemment à celle du Magicien d'Oz. Voilà. Après j'ai accéléré, encore, là le privé Harry Dean Stanton bâillonné par Grace Zabriskie et son acolyte. Je me suis demandé si ces deux-là n'étaient pas les personnages les plus barrés de la filmo de David Lynch, et puis je me suis rappelé Dennis Hopper dans Blue Velvet. Donc non, Grace Zabriskie et son acolyte ne sont pas les personnages les plus barrés de la filmo de David Lynch, mais franchement pas loin. Après j'ai accéléré, et j'en suis arrivé à l'escale de Sailor et Lula à Big Tuna, Texas. Pause, au repos, sauf que pas vraiment puisque Sailor et Lula y croisent une sacrée bande de weirdos, ici et ici, avec en plus un pyromane là, et puis 3 stripteaseuses et 2 types qui disent rien. Du coup, Sailor et Lula rentrent dans leur bungalow et ferment leur porte à double tour parce qu'on sait jamais. Ensuite, Lula au lit avec des chaussures rouges comme celle de Dorothy dans Le Magicien d'Oz, encore. Et puis Willem Dafoe qui s'incruste pour une scène culte, avec des paroles murmurées, qui m'ont fait penser à Blue Velvet. Et on fait une conclusion plutôt drôle. Après j'ai accéléré, encore, là le hold-up qui tourne mal, et le retour à la case prison avec toujours le même plan. Ça me fait penser que ce serait bien de faire un jour dans Blow Up un récap de prison. On y trouverait notamment Chaplin dans Les Temps modernes, et puis Henry Fonda dans Le Faux coupable, et puis surtout Roberto Benigni dans Don Bailo. Roberto, call me Bob. The same. Après j'ai accéléré, la sortie de prison, l'agression sur la route, la rencontre avec la fée qui vient une nouvelle fois du Magicien d'Oz. Voilà. Et puis c'est Laure qui reprend ses esprits, qui court, qui rejoint Lula, et qui lui chante Over the Rainbow du Magicien d'Oz. Non, qui lui chante Love Me Tender d'Elvis. Et puis après, générique.
Tout ça, ça m'a donné envie de plein de trucs. Revoir l'intégrale David Lynch, revoir Le Magicien d'Oz, réécouter tout Elvis, et puis aller à la Nouvelle-Orléans, et à Big Tuna, Texas. Enfin bref, j'ai revu Sailor et Lula en 5 minutes chrono, eh ben c'était vachement bien.